Шъуимэфэ шӏу! Сэ адыгэ пшъашъэр. Къуладжэм псыхэр дэщых. Уау, зэрэдахэр моу! Хьалыжъор зэрэӏэшӏур. Шъоур хьалыжъом тепфыхьамэ зэрэӏэшӏур. Капкейк ушкӏынэ шоколад хэлъэу зы ӏэшӏу. Щай фабэ уешъоныр зы тхъагъу. Псым бжьэ хезыдзэ. Хьэблур зэрэкӏыхьыр. Къушъхьэр зэрэӏэтыгъэр. Мэзыр зэрэдахэр. Мэзыр зэрэшхъуантӏэр. Хъэринэ зэрэтхъуагъэр. Зэсэ, гъэсысы. Шъуеплъ, хьаӏу къэзгъотыгъ. Сэ чэлыс сышӏыт зэрэтхъагъор. Къутамэ цӏыкӏухэр къэзгъои чэлыс сшӏынэу сафэкӏо. Сичэл зэрэдахэр. Гъогу маф. Тхьашъуегъэпсэу.